sere ena qai liutaka o Korawea Benjamin. Me uri kemuni na turaga na marama na lewe ni matasere mai Rabe. Dua tale mada na noda vakasausau vei ira. Saka na imatai ni nodratou sere, na Wasewase ko Rabi. Dua na noda vakasausau, da waraka namaka na ikarua ni nodratou sere. Io. Vinaka vakalevu sara na iwasewase o Rabi, kemudou na lewe ni Sunday School ena Ketetemane Church, se Kecisemani Church mai Turaki. Va na yabaki sa oti au a neiba toka ga vei iratou na valenilotu qo. Se levu vei ira na gone qo se ra gone lalai sara, eda sa vakavinavinaka. Dua na valenilotu dau laga sere. Eda vakavinavinaka na rorogo ni sere, kena kamikamica, kena talei. Dua tale ga na tukutuku matanidavuitoka, na nodratou caretaker, na watina. A cakacaka vinaka tu, sa mani biuta na nona cakacaka, mani gadreva me lai vuli Davuilevu na vuli vakatawa. Yabaki qo, a isevu ni marama me cabeta na cakacaka vakaitalatala i Rabi, na marama italatala ka watina na caretaker ena valenilotu na Ketetemane. Dua mada na noda vakasausau levu ena toso e vakayacora tiko na wasewase ko Rabi. Vinaka vakalevu sara talatala qase, kai tu Buata, kei kemudou na veitacini vakaitalatala. Sa yaco rawa tu ga mai qo na nodratou soli vakatawa ena wasewase o Rabi, e 7,000 na dola. 7,000 na dola na nodratou soli vakatawa, na nodratou soli na matasere lagasere qo e 500 na dola. Kerea na ligada, dua tale mada na noda vakavinavinaka vakalevu vei iratou na matasere ni wasewase o Rabi, eratou matanataka tu mai na Sunday School ena valenilotu na Ketetemane Church e Turaki.